kumanyia aburi tangani kurwase kenyakeri kya nyahura kerokeria amenye kurense mejubarokane kwe murungania na komuche kambaneria ya Kenya Power kubatakana no mutu westima uyibona ba kugwera nyomba ya basemambi ya rena gotebuna amagimabo ni garasa kongorobo turwa senchira yoboime abamenyi be kenyero kya nyahura nigo bayicanditse egekorwa somote westima kuwere chinyombe mambi ya rero gusangane amate kurwa senka yonsoti nigo bene kiago utama kweri chinga kichioge koreke gyakorekana ndeno gokumyo konene ase mambi ya rero wetera ase omoto o Kenya Power bwestima igo gwere nyomba jinsa 12 eitu abeire to ko report botambe ingaga kitokonyo moteno rago to gwero to sambe lakini rero yari gotakobo gokumyo konene kanga abantu baito timaeti bono gese bali usenya gitari gose moche moche mechana nyorega igona yegosa muchikobo kwala mambi nanyora mna omuteni chiwa chose yatore manege naona ukwana iga muchione bantu mbaiyo abana yo mukabons pi baka bachokoro singa kie chiboigo nigo aya matianga boyene kebuna nigo wa roche moto yokorekana kogwa asaba begete oroboti goika service ya Kenya Power to iga gore main yestima itire ta iga bonsoti utira oitu alipoti 3 phase itu alipoti over period of 3 years tokuna kwenda no na banyene nyombe bagwereire toko report nonye nabo nigene kia senka yayo motu westima ko butoka chinga kierera obwobo egekoro nekyo korekana senka yaye na injiri mbwate kesi muane omotori okobeka estima muane isiko na orobo butokete nsibera tiripera na report maraboire sana lakini ntuana kobarra emiaka yange etategoeta bono twasinyiru ko understand na ki inki tu abwenerete gokora goetani koire report ase Kenya Power na ki emete ne bwata magoso twarorire ne butogete paka yachire goikereke wango ekugwera chinyomba ibere bono iga chibwaya 3 phase igere ire chinyomba chi family ibere igoro abanyene batama batawigeti yanga mambi 12 butuko gesunte ego tukumeti Kenya Power ngazi kigo cha yakore gyera into what we could have done best no ko report na ki estime metene butogete nku nigo batsendi wa Kenya Power bwa mochigwa asaba menyi benseme yowe murunganire getamo kirogotemo kigwa erio gukora amonchori yo motoyo nigo bene kiago goroboti ese gegetambe kimyaka 3 asa korende batranya bakonyi goika konyora makwa yo timanyi dinga Kenya Power batete tubali akimanyi ucha gokoligazi ikinege ntutu alipoti over 3 years to rain record to have reported lakini mbanya correspond bakabona just imagine tu alikuja kuyera nyomba asibu Kenya Power nete hiyo nonye nabo niga bamenyi batigene chitangutangu asabatari na kyambo linge chambo kiroki kewenete koimokigwa bono mote ogwete chinyomba cyetu cyasalikire ebintu byetu byasalikire ntumanyi tigende tutogokora bono kobora nigo watigire ase kampuni ya Kenya Power wekerana asenseme yo nako bakonya nabo igokoeneke buna ebikore buni ebiti biri chikweneke wochya sama tukare bosio ngo gaki Kenya Power tokonya tororera mabera ase mwanyorire report yenga bune minyoka bwango nagokonya ekiagere eyenero tenchembe ekoba ase ebinyoro ekoba ase mwanya bantu ko report ya egetiseni kyao nambe ya Makendizi TV ereteriane ogake Damaklin.